Mba'éicha joaitépa hína peime porãmba jave pende rekoha rupi. Péina como siempre ñaime jeýma ko'ápe jaavrimi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Péro iñimportanteve antes de jaavri la Ñandejára ñe'ẽ, jaavri la ñane apytu'ũ ha ñane korasõ ikatu hag̃uáicha la semilla guýpe Ñandejára oñotỹa heñói para el reino de los cielos. Ko árape ningo akontinuasemiemi penendie jepy'amongeta ko Jacob ha Labán trato ojapo va'ekue oñondie la omendaséramo guare la ipríma Raquel. Ko capítulo 29, versículo 15 al 19 ningo he'i péicha ñandéve, Labán he'i Jacóbpe, Nde che ryke'y ramo jepe noromomba'aporeimo'ãi, aipota ere chéve mboýrepa remba'apóta chéve. Labán itajýra mokõi, ijypykue héra Lea ha upéva kypy'y Raquel. Lea resa iporã asy, Raquel katu kuña neporãmba jepéva. Jacob iñakãraku Raquel rehe ha he'i Labánpe, Amba'apóta ndéve siete áño nde rajy Raquel rehe. Labán he'i, Iporãve ame'ẽ ndéve ame'ẽ rangue oimeraẽvape, epyta upéicharamo chendive. Ko'ápe ja'eháicha ñane ñe'ẽte ojapo peteĩ trato apu'a ko'ápe la itíondi. Che amendase pe aipota la che rembirekorã péro aipota pe Raquel. Upéva che la chegustavéva. Upévape oĩko ha'ékuri pe póso rembe'ýpe oñañuã ha ohetũkuri. Iprímaramo jepe upérõ ha'e haguéicha peẽme oĩkuri permitído la ikatu oñemenda la entre pariénte. Ha ko'ág̃a de algúna manéra Jacob ohechávo oñemosionaiterei la jahayhu añetetérõ la persónape ningo ñande nañañanduvéi ningún sakrifísio. Ha péva la ojehu va'ekue Jacóbpe upe árape ha'e ojapo peteĩ kompromíso omba'apo siete áño nada ménos. Ha peikuaa mba'épa he'i la Biblia? Pe siete áño ha'e ni noñandúi la ohasa hague. Mba'érehe? Pórke ha'e ohayhu añetete la ikostílla pehẽnguerãme. Ha ñandéko la hi'ãntete avei umi che jajapo ko yvy ape ári. Nde ha chéngo a lo mejor alguno oime ja ñamendáma, oime alguno ja ñande apytépe opyta jeyma va'ekue viúdo o viúda oĩti ñane familia apytépe ne'ĩra omenda. Péro iporãrã ñande jaheka pe jahayhu añetetéa ha jajapo cualquier esfuerzo y sacrificio ñaime hag̃ua ijyke rehe. Upéicha ojapo Jacob, ha upéicha rupi Ñandejára ohovasa chupe la hogapýpe. Upéva ñañomongetamiéta mbeguekatúpe jahávo amo otomie. Péro ko'a peve la aipota opyta ñanendie peteĩ lección. La japorayhu añetetéramo, ñande jajapo cualquier esfuerzo y sacrificio-pe jahayhúva. Ñandejára tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñande jajapo lo mejor en favor de la persona jahayhu añetete. Ñandejára tanderovasa ko ára che angirũ ha tehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.